Head kuulajad ja vaatajad. Oma viimase kommentaari lõpetasin põgusa eelvaatega üha suuremaid pöördeid võtvale Iraani kriisile. Pikka aega lääne ühiskondadesse juurutatud topeltstandardid dikteerivad meile justkui kohustuse käsitleda Venemaad läbi aegade kõige hirmsama agressorriigina, ent sunnivad samal ajal leplikule kaasaelamisele USA ja Iisraeli poolt läbiviidavatele seriaalsetele riigipurustamistele Lähis-Idas ja Põhja-Aafrikas. Nii elamegi täna justkui stereotüüpses Hollywoodi filmistsenaariumis, kus varjust niite tõmbav eliit summutab üht paljastunud vandenõud teisega, viies samal ajal meie kõigi pimestatud silme all läbi praktilisi toiminguid kolmanda vandenõu väljamängimiseks. Nii-öelda Epsteini võrgustiku lahtiharutamise asemel soovitatakse tungivalt tähelepanu pöörata Dow Jonesi börsiindeksile. Ja kui see mingil põhjusel ei õnnestu, lubab USA president Donald Trump avalikustada UFO-toimikud. Aga ajal, mil segadust ja showd pakutakse tõepoolest igale maitsele ja vastuvõtuvõimele, on Tel Avivi peakorterist juhitud Ameerika Ühendriigid koondanud Iraani lähistele suurimat sõjajõud alates 2003. aasta sissetungist Iraaki. Selle kommentaari salvestamise hetkeks ei ole Trump veel rünnakukäsku andnud, samuti pole lõplikult fikseeritud, millisele alusele või ettekäändele tuginedes seda teha. Pole üheselt selge, kas eesmärk on peatada Iraani tuumaprogramm, hävitada riigi ballistiline raketivõimekus või teha lihtsalt järjekordne režiimivahetuse katse. Just samuti, nagu seda tehti 1953. aastal. Ehkki diplomaatilised kontaktid lahenduse leidmiseks jätkuvad, meenutab toimuv üha enam maffia-stiilis survestamist, kus tugevam pool reageerib nõrgema järeleandmistele üha uute nõudmiste lisamisega, pidades seejuures läbirääkimisi pidevalt kätt kabuuril hoides. Washingtoni ja Teherani vahel jätkuvad erimeelsused selle osas, mismoodi tuleks kaotada Iraani vastased sanktsioonid juhul, kui Teheran täidab nõudmised uraani rikastamisest loobumiseks. Samuti soovib Iraan endiselt säilitada õiguse tuumarikastamiseks rahumeelsel eesmärgil, et tagada oma tuumaelektrijaama varustatus. Iraan on valmis kaaluma lahendust, kus osa rikastatud uraanist imporditakse teistest riikidest, olemasolevate uraanivarude puhtuse astet vähendatakse ning riigis toimuva uraani rikastamise jälgimisega hakkab tegelema konsortsium. Selgituseks olgu öeldud, et ehkki Iraan on alati väitnud, et rikastab uraani rahumeelsetel eesmärkidel ehk tsiviilotstarbeliselt, pannakse talle süüks rikastamise taset. Väidetavalt olla Iraan ainus tuumarelvata riik, mis on tootnud 60% puhtusastmega uraani. See aga olevat ohtlikult lähedal relvade valmistamiseks vajalikule 90% tasemele. Asepresident J.D. Vance tõdes, et kuna seni peetud tuumakõnelustel ei ole Iraan suutnud USA põhinõudmisi täita, on sõjaline lahendus endiselt üks valikutest. Sama on jätkuvalt kinnitanud ka president Trump. Samas on mitmed rahu säilitamisest huvitatud regionaalsed tegijad käinud välja mitmeetapilise kava, mis hõlmab laia paketti mittekallale tungi lepingutest kuni äritehinguteni. Iraani teatel pakutakse USA-le investeerimisvõimalusi ja muid majanduslikke eeliseid, samas tahab Iraan kindlalt säilitada kontrolli oma maavarade üle. Kõige selle eelduseks on aga Iraani vastu kehtestatud ulatuslike sanktsioonide tühistamine. Samas hindab presidentide Joe Bideni ja Barack Obama ametiajal Iraaniga läbirääkimisi pidanud Richard Nephew, et kuna Iraani rikastamisvõimekus sai eelmise aasta juunis rängalt kannatada, ei ole Washingtonil kuigivõrd põhjust pakkuda laiaulatuslikku sanktsioonide leevendamist. Pigem näib, et Iraanile pakutav sarnaneb Venezuela stsenaariumiga. Alistuge ja me ründa teid. Iraani ametnikud on korduvalt kurtnud, et USA ei ole soovinud täpsustada, millises vormis ja mil määral Teherani järeleandmiste korral sanktsioone leevendataks. Miinimumina soovib Teheran kiiret juurdepääsu naftatuludest pärinevale umbes $6 miljardile, mis on USA piirangute tõttu juba aastaid Kataris külmutatud. Väidetavalt on Trump aga juba otsustanud, et see raha jääb Iraanile kättesaamatuks. Iraani järeleandmine raketivõimekuse piiramise punktis on aga väga vähetõenäoline. Sel lihtsal põhjusel, et riigil puudub tõsiselt võetav õhuvägi ja peamise heidutusvahendina tuginetaksegi just nimelt rakettidele. Trump ise on andnud mõista, et hoolib peamiselt tuumaküsimusest. Kuid teatavasti kinnitas ta eelmisel aastal teostatud USA ja Iisraeli rünnakute järgselt, et ajaloo suurejoonelisema õhukampaania käigus hävitati Iraani tuumarajatised täielikult ning et kes iganes veedab vastupidist, levitab libauudiseid. Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Mäletatavasti teatas toona ka Iisraeli peaminister Benjamin Netanyahu, et Iraani üle saavutati ajalooline võit, mis jääb püsima põlvkondadeks. Tema väitel tabati koguni 2 kärbest ühe hoobiga. Kõrvaldati tuumapommidest lähtuv oht ja hävitati 20 000 ballistilist raketti. Ilma USA ja Iisraeli kiire reageerimiseta oleks aga peagi oodanud Iisraeli vältimatu häving. Over 12 days of Operation Rising Lion, we achieved a historic victory. And this victory will stand for generations. We removed 2 imminent existential threats. The annihilation threat by nuclear bombs and the annihilation threat of 20,000 ballistic missiles. If we had not acted now, the state of Israel would have soon faced the risk of extinction. Muidugi mõista tõttas mullu suvel oma toetust suveräänse riigi ründamisele avaldama ka Eesti. Välisminister Margus Tsahkna kommenteeris tunnustavalt, et USA näitas rünnakuga otsustavust Iraani tuumaprogramm peatada ja toonitas ühtlasi, et Iraani tuumavõimekuse piiramine puudutab kogu rahvusvahelist julgeolekuolukorda. Samas tasub meenutada, kuidas eelmisel aastal rõhutas Trumpi administratsioon, et USA pole Iraaniga sõjas, vaid lihtsalt sihib Iraani tuumaprogrammi. Kuigi Iraani vastane rünnak lõhestas magablokki nähtavalt, jäid enamik vabariiklasi ikkagi Trumpi taha. Samas näitasid küsitlused, et valijate enamus ei toetanud USA sõjalist sekkumist Iraanis. Veelgi enam, tervelt 70% ei poolda USA sõjalist sekkumist isegi nüüd, pärast Iraani keskvalitsuse poolt jaanuarikuise mässu mahasurumist. Meenutada tasub sedagi, et septembris mõrvatud ja suure osa magaliikumise eestkõnelejaks olnud Charlie Kirk püüdis isiklikult Trumpi veenda Iraani ründamisest loobuma. Paraku edutult. Aga nagu teatas USA suursaadik Iisraelis Mike Huckabee Tucker Carlsonile antud intervjuus, ei tehta poliitikat tuginedes arvamusküsitlustele. Paratamatult jääb mulje, et Iisraeli huvid on seatud kõrgemale USA kodanike huvidest. Can I ask you a question? Like, how much does it matter what Americans think? Well, it matters every bit what Americans think. That's why Americans vote. It's why Americans have the opportunity to have free speech. We want them to have that. Okay, so what percentage of Americans support a war with Iran? I don't know. Do you know? I do. I think it's around, I saw the numbers yesterday. I think it was like 21%. Okay. Is that enough to have a war with Iran? We don't live in a world where you have a poll taken to find out whether our policy should be a particular direction. Because I thought you just said that that's we direct vote. democracy. No, we care deeply about it. But on the other hand, do we make the decisions of foreign policy and even domestic policy based on we what care the deeply latest about poll it in number what is? sense? If we're ignoring it, then in what sense do we, quote, care deeply about it? Well, I think we care deeply when we see there's a threat. No, but about Americans' opinions. So you've got 350 million Americans. Yeah. They voted in this last election on the basis, in part, of the promise no more wars. Okay, mm-hmm. So now we're about to have a war, looks like. 80% of people are against it. In that range, let's say 70%, but nowhere near majority support for this war. And it's not direct democracy, but it is a form of democracy. It's representative democracy. The ultimate form of democracy in our system, in a republic, because we're not a true democracy, we're a republic. Exactly, right? It's a mediated democracy. It'll be an opportunity for Americans to vote if they think that we've made the wrong policy decisions. I personally think the president is making the right policy decisions. But I guess, but you just said it matters deeply what Americans think, and if the overwhelming majority are against it, in what sense does it matter? Because what I hear is it matters what they think, but it really doesn't matter what they think because... No, you take it in, you certainly ingest that. And then what do you do with it once you ingest it? Then you make sure that you have... No, you just gotta... It goes out the other end, obviously. No, it doesn't. No, it doesn't, Tucker. Ehkki president Trump armastab end kirjeldada rahutoojana, ei ole see kuvand reaalelu tõeproovile kuigi hästi vastu pidanud. Pigem on viimane aasta pakkunud viiteid USA's aina süvenevale militaarsele autokraatiale. Valitsuse järelevalveprojekti POGO ehk Project on Government Oversight tegevjuhi David Janovski hinnangul ei ole Trumpi eeldatav korraldus Iraani ükskõik mis ulatuses rünnata ka õiguspärane. Ja seda mitte ainult rahvusvahelise õiguse, vaid ka USA enda konstitutsiooni tähenduses. Nimelt puudub USA presidendil õigus ainuisikuliselt otsustada sõjalise tegevuse alustamise üle. Presidendil kui ülemjuhatajal on küll teatav õigus relvajõude kasutada, kuid see õigus piirdub tõeliste ja vahetute hädaolukordadega.
inglise keeles clear and present danger. Käimasoleva Iraani kriisi kontekstis vastav viide või alus ilmselgelt puudub, sest teadaolevalt ei ohusta Iraan Ameerika Ühendriike mitte kuidagi, rääkimata vahetust ohust. Mis tahes kaaluga sõjaline löök Iraanile tähendaks aga sõjalist rünnakut suveräänse riigi vastu ehk lihtsamalt öeldes sõjaakti. USA konstitutsioon annab aga sõja kuulutamise ainuõiguse kongressile, mitte presidendile. Seega vajaks sõja alustamise ettepanek põhjendust, debatti, hääletust ja seadusandja heakskiitu. Trump aga ilmselgelt ei ole oma otsustes iseseisev ja järgib ka Iraani küsimuses Iisraeli maksimalistlikke nõudmisi. Seda tõdemust ilmestab kõnekalt juba 2020. aastal aset leidnud vägagi sümboolne akt, mille käigus kinkis Trump Washingtoni külastanud Netanyahule Valge Maja võtme, öeldes, et see tagab alati sissepääsu mitte ainult Ameerika Ühendriikidesse, vaid ka ameeriklaste südameisse. This was a special token of affection given by myself and the First Lady to Prime Minister and the First Lady of Israel. And it's a key, we call it a key to the White House, and it's a key to our country and to our hearts. And you've been an amazing leader for a long period of time, and this is in many respects the big day because this is something that's very special. Kuigi täna on sel sümboolsel aktil parimaid võimalikke suhteid rõhutav tähendus, on oluline ikkagi juurmõte. Nimelt sümboliseeris võti traditsiooniliselt linna kaitsmist ning selle loovutamine tähendas linna kapituleerumist ja selle asetamist võitja halastuse alla. See tähistas suveräänsusest loobumist ning kontrolli ja võimu üleminekut. Lähis-Ida, Kesk-Aasia ja laiemalt Afro-Euraasia võtmesõlmes asuv Iraan on olnud välisjõudude sihikul aastatuhandeid. Riik piirneb 7 teise riigiga ja omab juurdepääsu nii Pärsia lahele ja Omaani lahele kui ka Kaspia merele. Et mis kõige tähtsam, Iraan külgneb Pärsia lahte ja Omaani lahte ühendava Hormuzi väinaga, mille kaudu liigub igapäevaselt tankeritega koguni circa 20% maailma naftast. Ühtlasi kuuluvad Iraanile maailma ühed kõige suuremad nafta- ja maagaasivarud. Seetõttu on kõik Iraanis ja selle ümber toimuv seotud mitte ainult kitsa piirkondliku julgeolekuga, vaid globaalsete energiavoogude, majanduse ja suure äriga. Neid asjaolusid silmas pidades on Iraani tuumaprogrammi ümber toimuv tants ilmselgelt vaid hädapärane suitsukate. Teadaolevalt omavad tuumarelvi USA, Venemaa, Hiina, Prantsusmaa, Ühendkuningriik, India, Pakistan, Põhja-Korea ja Iisrael. Neist 5 esimest on tuumarelva leviku tõkestamise lepingu NPT ehk Nuclear Non-Proliferation Treaty kohaselt tunnustatud ametlike tuumarelvariikidena. Põhja-Korea lahkus NPT-st 2003. aastal, viidates julgeolekukaalutlustele. India, Pakistan ja Iisrael ei ole kunagi NPT-ga liitunud, kusjuures neist viimane järgib niinimetatud strateegilise ebamäärasuse poliitikat. Tuumarelvade omamist ei kinnitata ega ka lükata ümber. Iisraeli poolset ametlikku kinnitust niisiis ei ole, kuid on olemas piisavalt tugev kaudsete tõendite kogum, mis veenab enamike eksperte, et Iisraelil tõepoolest tuumarelvad on. Ilma, et see pälviks lääneriikide juhtkondades mingitki kriitilist reaktsiooni, rääkimata sanktsioonidest või muudest surveavaldustest. For decades, Israel is keeping a quietly maintained nuclear weapons monopoly in the Middle East without ever officially acknowledging it. The strategy? A mix of secrecy, deterrence, and preemptive military action. Israel's nuclear program probably began in the late 1950s with French help and no global oversight before the Nuclear Non-Proliferation Treaty came into effect. When the NPT opened for signatures in 1968, Israel faced international pressure to join. But a secret understanding between Israeli Prime Minister Golda Meir and US President Nixon from 1969 effectively allowed Israel to keep its nuclear arsenal as long as it stays in the shadows. Et Iisraelil on tuumarelvad, sellele viitavad muu hulgas vilepuhujast Mordechai Vanunu tunnistused ja sellele järgnenud Iisraeli ülivalulik reaktsioon. On Prantsusmaa abiga rajatud Shimon Peressi nimeline Negevi tuumauuringute keskus, mitteametliku nimetusega Dimona reaktor, kuhu erinevalt Iraanist pole Iisrael kunagi lubanud rahvusvahelisi inspektsioone. On juhtivate tuumariikide lekkinud luuredokumendid, milles on Iisrael juba ammu liigitatud de facto tuumarelvastatud riigiks. Neid raporteid on seejuures aastakümneid tsiteeritud. Ühtlasi on Iisraeli valduses tuumalõhkepeade kohaletoimetamise süsteemid. Ballistilised raketid, näiteks Jericho seeria omad,
tuumarelva kandmiseks võimelised lennukid ja vastava võimekusega allveelaevad, sealhulgas Saksamaalt saadud Dolphin-klassi omad. Kokku moodustab see niinimetatud tuumatriaadi, mida riigid ilma tuumalõhkepäid omamata ei ehita. Ja lõpuks on olemas ka Iisraeli tuumaheidutusdoktriin, mille tuumseks osaks on niinimetatud Samson option ehk Simsoni variant. Selle doktriini on Iisraeli strateegid, teiste hulgas Moshe Dayan ja Ariel Sharon, pakkunud välja viimase võimalusena juhuks, kui Iisrael seisab silmitsi hävinguga. Kontseptsiooni ülim kurjakulutavus seisneb aga teoorias, mille kohaselt käsitleb kaotusega silmitsi seisev Iisrael vaenlasena mitte ainult vahetut hävinguga ohustajat, vaid ka neutraalseks jääda soovinud riike ja isegi ebapiisavalt panustanud liitlasi. 2012. aastal avaldas Nobeli laureaat Günter Grass palju tähelepanu pälvinud luuletuse pealkirjaga Mida tuleb öelda, milles ta kritiseeris Iisraeli tuumarelvaprogrammi ja ka Iraani hävitamise ambitsiooni. Pärast ametkondlikku Tel Avivi raevupuhangut ja Grassi persona non grataks kuulutamist vastas Iisraeli luuletaja Itmari Aos Kest luuletusega Õigus eksisteerida luulekiri saksa autorile. Selles seisavad järgmised read. Oht. Ma tahan olla oht. Ma tahan olla oht maailmale, et pärast minu hävingut ei jääks maale järele ühtegi rohuliblet. Maale, millele ma sünnist saati ohtu kujutan. Sest see on minu õigus. Ja ometi on ainult meil, juutidel, õigus, kui üldse kellelgi maal see õigus on. Hävitatud saada ja viia väsinud ja küllastunud maailm endaga kaasa olematusse. Samal ajal, kui maa kiirgab radioaktiivsust igasse 4 ilmakaarde. Nagu ütlevad klassikud, kui soovid teada, kes sind valitseb, vaata, keda pole lubatud kritiseerida. Ja ühtlasi kuula, kuidas võid valitutel on lubatud väljenduda, sel teemal sõna võtta. Õigustusest Iisraelil on õigus end kaitsta, on vaid tibusamm tunnistuseni, et Iisraelil on õigus kogu maailm hävitada. Püüdes hinnata konkreetseid olukordi ei või piirduda vaid meile uudistekanalites serveeritava pildiga. Vajalik on teada ja mõista ka sügavamaid taustu. Mõnikord isegi olukorra asetuste ideoloogilisi tagamaid. Muidugi on küsimus sellest, kuhu asetub kõnealuses maatriksis lääs meie tuleviku vaates kriitilise tähtsusega ning ilmselgelt vajab see süvendatud tähelepanu. Üks on aga selge. Vaade, nagu tähendaks sekulaarse Iisraeli riigi ja selle teenistuses olevate jõudude ebaõiglaste püüdluste kritiseerimine antisemitismi, on idiootidele ja argpüksidele suunatud narratiiv. Narratiiv, millest ei maksa lasta end häirida. Mõtlemisaineks võiks aga jääda retooriline küsimus, kas reaalseks destabiliseerivaks julgeoleku ohuks Lähis-Idas on tõsiasi, et üks sealne riik on salaja omandanud tuumarelvad, või see, et reaktsioonina võib tuumarelvi soovida ka mõni teine regioonis paiknev riik. Arvata, et õiglast rahvusvahelist korda saab ehitada toetades põhimõttele, mille kohaselt on võrdsed ja veel võrdsemad, on pehmelt öeldes naiivne. Tänaseks aga tänan teid kuulamast, vaatamast ja kaasa mõtlemast. Kui soovite minu välis- ja julgeolekupoliitika kommentaaride projektile omalt poolt kaasa edata, siis selleks tarviliku info leiate minu kodulehelt aadressiga varrovooglaid.ee. Rahulikku nädalavahetust!